Ben? Hotep. Yes, nhos sa ta ben, mes pa nhos fla si nhos sta ben. Yeah. Sta obi son dretu? Ok. Kel-li é nha sugundu bês. N ta txoma nhas asistenti tudu dos, un pa sen ba pasia katxor, nen e ka atende-m tilifoni, kel otu tene foni disligadu. Nton nu ten ki bai ku kuzê ki sta li. Kenha ki odja ngada lomba, favor pa fla-l si gosi é ora di pasia katxor. Si gosi é ka ora ki nu debe sta a postus, nos, nos kamarada debe sta ta spera. Nton sta li mi so i nu ta bai ku, ku, ku prublema tekniku e ka ta txiga. Ma nhos djobe-m favor, gada lomba ta pergunta-l pamodi ke gosi ke ta atxa a pasia katxor anos ku kel trabadju li. Pa faze, ma bon, kel universu ta toma konta del, ta sabe kuzê ki ta faze ku el. Enkuantu nu ta da tenpu entra más irmons. Nhos ba ta obi nu tene 70 li, ba ta fai meditason. Nos Cabo Verde di speransa Speransa num dia nu pode ben vive dretu Ya, nu sta kumesa, Speransa nu sta num dia kumesa. tudu pode volta Volta pa nos tera Pa kura nos tera Yes. Volta pa nos tera Cabo Verde Sa baxa múzika Volta un pa kuzinha tera ke di nos e nu abri, nu kumesa. Nu kumesa ku lisensian. Isensialmenti nu tene poi kes múzika li pamó oji e ten ka sabe si algun di nhos sabe oji Norberto Tavares ta faze anu el ki é un grandi afrikanista txeu di nos ka sabe kes ki sabe El é inspira-nu txeu na nos trabadju. É ka sta li fizikamenti, má el N ta konvida-l oji pa el sta li ku nos. El é nos konvidadu di ónra djuntu ku nos kamarada ki sta ben fala ku nos li oji. Norberto oji ta xinta na tronu i nu ten algun testu rápidu pa nu lé sobri Norberto i pa nos refleti i pa nhos bai piskiza sobri se múzika. I oji nhos toka se múzika na kaza. Ora ki nhos sai di live, nhos djobe se múzika, nhos poi, asi se spritu ta kanba nhos dentu kaza. Norberto Tavares nase na Somada i emigra pa Purtugal, undi ki e ben faze parti di un di kes grupu más signifikativu ki nu tevi na kel épuka, se konjuntu ki txoma Black Power. Imajina, grupu txoma Black Power, yo, kuza ki nu sta fala del gosi, Norberto, es poi ses grupu kel nomi la. Ku Black Power e grava Mornas e Coladeras, un álbum. E ben grava Nos Cabo Verde di Speransa, kel ki nu sta obi gosi li. Dipôs e grava un ki txoma Black Power is Back, yo. Imajina Norberto Tavares falaba di kel kiston di Black Power li na kel ténpu. I oji nu ten lenbra del, nu ta agradise-l komu un grandi afrikanista di intervenson. E asumi difinitivamenti profison di múziku kantu e parti pa Stadus Unidus, undi e bai funda Tropical Power i es grava dos disku, Mundu Sta di Boita ku Tropical Power em Ason. Na kel épuka el edita se primeru disku a solu i ben ku kel álbum Volta pa Fonti. Sima ki Cabral fla, Retorno a Fonti, Norberto ta traze kel-la na letras di múzika i e ben ku Jornada di un Badiu i Hino di Unifikason. Tudu ke múzikas ki si algun di nhos ka konxe, nhos debe familiariza ku el. Nton, é ka izajeru si nu fla ma Norberto Tavares foi di kes prumeru, un di kes prumeru pa sprimenta ku rítimu di badiu, ki é rítimu di batuku i funaná, ki é kes rítimu isensialmenti afrikanu, di múzika ki e kumesa ta obi di se pai, ki ta traze kel vivénsia di interior di Santiagu, ki nu ta fla sima nu ta fla li sen badiu di fóra. Tudu ta ben traze del i ta inspira-l na várius tipu di sonoridadi ki é rítimu típiku di Santiagu. Nton ta lenbra nhos ma Norberto Tavares nase 6 di junhu di 1956 na Kutelu, arredoris di Somada, munisipiu di Santa Katarina. I e ben sai di forma fiziku des tera na dia 26 di dizenbru di 2010 na New Bedford, na Stadus Unidus. E foi vitima di un duensa prolongadu. Muzikas di Norberto ki mas influensian a mi foi Afrika du Sul, Bergonha di Sekulu 20, Afrika Genesis, Angola Até Quando, undi ki e ta fala di nisisidadi di paz na Angola, Ku amor di Deus nu ta ama, Invisti na terra, ki e ta insentiva txeu di nos pa invisti na Kabu Verdi, kel kuza ki nu ta fla ama kel ki di nos. E ten kel ki e ta negru dja dia ta sufri kel muzika ki nu abri ku el. E ten kel ki e fla nu sirbi ku kel ki é di nos i txuba. Norberto Tavares, maioria di kuzas ki nu ta fala del li dja kantaba el na si muzika. Nton oji nu tene ku nos, nos juiz li xintadu ku nos oji é Norberto Tavares. Pa ken ki ka konxe-l nhos pega konxe-l i si nhos sa toka alguns muzika dipos di 7 ora, N ta prifiriba pa es serba muzikas di Norberto Tavares. I nhos nina nhos kabesa na sonu ku se múzika, pamodi kuzas ki nu sta fala oji, ki nhos sta prende del oji, Norberto dja kantaba el antis di nu naseba. Nton, pa tudu kes nos ansestral, nu ta da grasas i nu ta pidi pa Norberto i kualker un di kes ki sta li, kes ki ben antis di nos, pa da-nu permison pa nu entra, pa nu fala i pa gia-nu pa nu fala kel ki é verdadi senpri i non kel ki nu ta atxa, mas sin kel ki nu atxa fetu. Pa nu ka ben li pa nu faze kuzas pa nu agrada nos kabésa i galanta nos própi izisténsia, má sin pa nu difende kel ki é verdadi. Sikrê nu sta eradu, nu fala di kes ki sta sértu. Sikrê nu kumete érus, nu fala di kes ki ki kumete érus, má sin ki midjora i djuda-nu ileva pa un patamar midjór. N sta ben tenta li, xa-m odja si N sta lenbra kuzê ki nhos flaba li. I nos konvidada, i N ka sabe si el sta li, Kriola Moms. N ka sabe si es sta li sin sin. Nhos xa-m djobe-l. Xa-m djobe-l si es sta li. Sta li pamodi mi ka bon na kes teknolojia. Kel é sugundu bês ki N sta faze-l. I sin. Oi, oi, Nos oi. Saudason, dja bu sta prontu? Ami N sta prontu. Li ta spera manenti. Ta obi, Izatu, N sta ta obi kel múzika. Ta obi bus palavra ma N sta prontu. Ora ki bu kre kumesa, so fla. Izatu, N sta ben so, xa-m so poi skutador. Pamodi N sta li mi so. Pidi-l konta i oji é ora ki el ta fase dogi, mas logu N ten tribunal di konta. Agora, sin, Ma obi, antis no obi, inísiu, ami ta atxa, aham. ami ta atxa ki bu son ta fika midjor sen auskultador. Ok, es, mo ki es sta gosi? Ah, Es sta dretu? ami ka sabi. Es sta fi, es sta fixi, ma mi ta atxa ki ora ki bu tra auskultador, son ta fika más linpu. Ok, spera un odja li N testa-l. Xa-m fitxa-l li sin sin. É kel-la izatamenti ki N sta faze. Xa-m dizê li. Xa-m tra-l. Es sta midjor gosi? Midjor, Gosi midjor, limpu, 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 kampion, kampion. Nunka es ka fla-m kel kuza li, ué. Tudu algen ta fika ta obi-m, ta fika ketu, ami N ta pensa ma sta dretu. Nton, gratu pa kel-la, gratu pa informason. I N kre fazeba, antis di nu inisia li, un, un, un brevi aprizentason, un rizumu di tema ki nu sta ben fala, pamó pa kontestualiza i pa jovens txeu ki sta li ki ka sabe, ki nunka ka obi. Isensialmenti kuzê ki nu sta ben fala é, é kel uh, dukumentáriu ki bu e, produzi, ki bu diriji, ki bu konsetualiza-l tudu i na perspetiva di kuzê ki sta kontise i non só na Inglaterra, na United Kingdom, mas tanbê ta refleti na mundu interu. N kre falaba ku es i brevimenti sobri kel studu undi ki talvez inisia e kel konversa li, kel nisidadi di kel diskursu li, ki foi fetu na na dékadas di 40, undi ki nu tinha Kenneth Clark ku se espoza Mamie Clark, ki es fazeba e un studu di análise ku bonekas pretu i branku ki es leba kriansas na Stadus Unidus e, e di várius rasas pa testa e kel prinsípiu ki nu ta fla di, di self-hate e, e autoestima e ódiu di, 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 di nos personalidadi e di nos pessoa. Kuzê ki es faze? Es leba un boneka tot, un branku e un kor skuru totalmenti igual. Es ka tinha nun diferensa na fizionomia. nen na konstruson, nen na ropa, sinon sinplismenti kor di peli. I es es faze kel testi li ku kriansas na skola. Kuze ki es dipara i kuze ki nos dja nu sabe i dja nu sabia na kel tenpu é ki maioria di kriansas, sinon totalmenti kes, pelu menus kes blacks, prinsipalmenti es, es ta prifiriba senpri un boneka branku na lugar di un boneka negru ô un boneka afrikanu. I inda oji kel testi la é relevanti. N ta dexa-u fala, dipôs N ta ben fala tanbê di un spiriénsa interesanti ki kontise oji. É sô pa kontestualiza-s. N ta krê pa bu splikaba es realmenti na isénsia i N pode ben aprofunda más na kel konversa di Kenneth Clark li, kuzê ki el faze el ku se spoza i kual foi rezultadu di testi i inplikason ki el tevi na kel kazu di disegregason di skóla ki es ta fla Brown versus Board of Education. Pamodi kel studu li é ka foi fetu nesesariamenti na dékadas di 40 pa kel ifeitu, mas é ton inpurtanti ki el foi uzadu na Supremu Tribunal di Stadus Unidus pa disigrega skóla, pamodi foi diterminadu i foi dipuimentu di kel juis Warren ki sta xintadu na kel ténpu la, e da un diklarason ki é inpurtanti ki e fla ma realmenti ma i kistons di kor i rasa ta afeta diretamenti na autostima i autostima ta afeta produtividadi di kriansas i jovens i nason afrikanu. Nton N ka kre sen fla mas i mas kistons, N ta kreba pa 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 nos kamarada ou irma i faze bu propi apresentason, senpri N ta N ta fla N ta fla nhas konvidadus nos konvidadus ke pa es fala ei es ken midjor ki fala di se propi pesoa ki bo i bu fazenu un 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 introduson di Kuzê ki nu sen fala oji i pamodi ki nu sen fala di kel inpurtanti dukumentáriu li di bo? Obrigada, obrigada nha irmon. Em primeiro lugar, mi ten ki da saudasons pa tudu algen ki sta li prezenti. No, no, nu sabe ki nu sta num momentu difísil na mundu, na situason di pandemia uh, di Covid-19, também kel pandemia ki nu ata vive também ki é rasismu. Um, e, e Bobo faze uma apresentação que me tem que falar que é campeão próprio de aquele estudo de, de Clarks pamodi faze realmente o que que é si contribuição e imagina naquela altura 1940 um casal homem que mulher junto uh, ta faze aquele, aquele teste de psicologia onde que estuda kel situason di boneka um, é, é, é realmente um grande, um grande, um grande step na, na, na sociologia. Nha nome é Cristina Cabral, a mi, pa ken ki ta konxe-m, a mi é de Crioula Mam, li na, li na Instagram. Abo ka bu fika bo só ki bu ta pensa ki bo ka é dretu na teknologia pamó mi ku Instagram nu ata kumesa un relationship. Ah, a mi tanbê, a mi tanbê N ten ki senpri ta pergunta na mininas, kes influencer, nos é kriolas, kes mininas ki sta li, pa da-m senpri un un stoki li pamó, sabe, no, no es old school, kes, kes teknologia li é asi. E pronto, a mi Ami ta, ta mora na Londres, ma mi nasi na Portugal. Ami kria na, na Portugal e dipôs ami nha vida adulto, ami mora na Estados Unidos e gosi N sta li Londres. Enton, ami tanbe é un jornalista, N ta faze filmi e oji mi ata papia ku nhos sobri mutivu e importânsia ki mi na nha perspectiva N kumesa ta fazi kel research pa fazi kel documentário Where Are the Brown Dolls e, e pronto, basicamente é kel introdução li, introduçãozinho pamodi N sabe ki 2 hora ta bai faxi, então é assim, é assim. Exato. Agora, é, lógico kel primeiro pergunta é pamodi Kel dukumentáriu li gósi, si studu foi fetu na 47, kual é inpurtánsia i relevánsia di kel dukumentáriu li na 2020? Ben, abo bu fla realmenti ki na kel kazu di di Brown vs. Board of Education, ki realmenti es uza kel studu uh, pa pa prove the point, né? Pa disegrega. Sim. Mas problema é ki segregason sta implementadu desdi dia di abolisionismu di skravatura, pamodi nu ta kontinua segregadu. Ka ta inporta si bo bu é un algen ki bu, bu apesar di, di, di bu, bu ten un. kualidadi di vida midjór. Abo bu ta bu sta segregadu pamodi a partir di mumentu ki bu ka ten reprezentason en tudu aspetu di humanity, i ora ki N ta fla humanity, buneka é só o objetu, un ezemplu di problema, pamodi nu ka ten reprezentason en tudu aspetu di humanidadi ki ki ta justifika i ki ta faze justisa realidadi di negrus. Enton, nu ten ki odja, es uza kel doll test na kel altura, mas pamodi ki es ka ta uza kel doll test pa odja tanbe kuzé ki ta kontese na mundu, pamodi nu ta odja ki pretu ta kontinua ta mora na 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 bairus segregadus i tanbe mesmu si bo si bo ta sta num bairu posh, por exemplo, li Londres, es ten un kuza fixi konparadu ku Portugal i ku alguns projects na Merka. Li Londres, kuza ki es ta faze txeu, es ta mix. Enton, bu te pode ten un billion dollar kaza di algun ministru i na ladu bu ten un project. Mas, só pamo en termus di lokalizason ki un bilionáriu sta djuntu ku algen ki ka ten mesmu oportunidadi, kel-la ka ta signifika ki bo ka ta kontinua ku kel segregason, mesmu na skola. Pamodi reprezentason é senpri un luta diáriu. Pamodi bu pode ser pretu, bu pode bai pa kes skola privadu ta paga billions per year, ma bo, bu profesor e bus kulegas tudu dia es ta faze kel diferensa ki Barbie ô ki kel buneku Playmobil é kel ki é bon, só pamodi es é maioria e es é grupu duminanti, enton bo, bo, voz di pretu ta fika kada vez más baxu i di ses más riba. Yes. N odja uns boneka la tras la. Kes la é bu kuleson ô kel é sinplismenti só un boneka? N odja uns dos ki N soi la tras la. Kes la é. Kes boneka li, es ta parse na nha dukumentáriu. Enton, pur isu ki N koloka li, pamodi kel-li é un di kes bonekas ki dipôs N ta splika kenha ki produzi kes bonekus. Ami, pamodi mi é un mãe ki N ten matxu ku fémia, N ten un matxu, N ten un fémia, ok? N ten es dôs. Dipôs, grandi prubléma ki sta tanbê é asi, nos, kumunidadi afrikanu, nu ta fika tudu óra ta ta faze kel kexa pamodi dja nu sabe ki supremasia branka ka é un realidadi pa nos. É konpletamenti sis realidadi. Nu sabe ki realmenti nu é diskriminadu tudu dia, mas nu ten ki ser más intilijenti pamodi dexa-m odja un kuza. Es ka ta seta-nu, ma es ta gosta di uza nos produtu, nos voz, nos blackness. Blackness transforma nun trend. I pamodi ki N ta fla ki ta transforma nun trend? Pamodi desdi kel altura na Amérika, sima na ténpu ki bu fla, na kel altura di segregason, abo, tudu nos nu ta gosta di pankeka. Kenha ki ta mora na Amérika, es ta sabe kel mama, mama Jamina, ki, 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 ki era kel imaji di kel afrikana do ku, di, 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 di kuza. E ora ki nu ta bai konbersa na stória di buneka, buneka, primeru algen ki produzi buneka sima tudu kes kuza ki bo bu suprimi bu ta papia é pretu. Barbie ben dipôs. Sima Marcus Garvey ta flaba, mothers, Give dolls to your children to cuddle Teach them self love Teach them to love the African features Tantu ki Marcus Garvey, 1919, 1920, el el faze kel kel grandi movimentu ki nu sabe ki ajuda kel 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 black business na Amérika, UNIA, mas mesmu antis di Garvey tinha Negro Doll um, Corporation, yeah? Negro Doll Corporation, es ben inda antis di Garvey, mais ou menos primeiro década 1911, primeiro bonecta manufactory, kandu ta fla manufactory, mi ta fla grandi kuza. Es ka ta fla-nu. Es ta koloka la so branki, branku, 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 pamo Barbie é Mattel, é kuza fixi, é kuza dretu, é kuza ki nos mai, ka mi tanbe N ten ki fla kela, nu ta pului menti di nos fidju ku un realidadi ki na ki ka é nos realidadi, ma stória di manufacture, né, di fábrika di bunekas negrus i manufacturers kumesa tanbe na nos stória afrikanu, black community. E prontu, e dipôs um, boneca, já na tempo da, de escravatura, que meninas, a mim te acompanha, meninas que papia ku bo naquele live, que es falou realmente que é verdade na história de, de, de hora que, que africano não foi trado de nossa terra, que não foi para América, pronto, espalhado para o mundo, que um, crianças e mamás africanas esta fazia que bonecas com pano, com um bocado de, de roupa, que lá. Mas na plantação, na plantação, brancas, esta queria brincava com que as bonecas de preto, mesmo que as boneca, boneco feio, esta queria brincava com aqueles bonecos filhos de brancos, slave masters, esta queria brincava sempre com boneca. Então, na altura, 1870, tinha uma boneca que te chamava Topsy Curvy. Uhum. Aquele boneca Topsy Curvy era um boneca que ele era um boneca que é dois bonecas pegados. Um, de um lado ele é um boneca branca, do outro lado é um boneca preta. Que lá foi uma maneira de, por exemplo, meninos que está dentro de casa branca, a hora que se quer brinca com o boneco, está sucunde aquele preto. E assim vice-versa. Então, esse começa a fazer aquilo lá. Mas tudo que ela começa realmente de, de, de nós, de nós, de nossa comunidade. Yes, N kre perguntaba bo la, kel ora bu fla, si algen ki sta li, algun di nos irmons i irmas kre pa da ses fidju un boneka pretu, e ka ten na loja, kal ki é bu konsedju, midjor alternativa pa ses fidju ten un boneka si ka sta na loja? Kuze ki es pode faze? Odja, ami na nha pontu di vista N ten ki fla nha tistimunhu, ami nunka N brinka ku boneka. E ami N ten serteza ki dentru nos komunidadi ki ten un monti situason di kela sima mi, ma mi ka ten vergonha fla, ami nunka N brinka ku boneka, pamo finanseramenti nha nha mai ku nha pai es nunka brinka ku boneka. Nha mai el era uniku fidja femia nun kaza di 7 matxu. E N perdi nha avó, nha mai na altura e tinha 7 anu, enton pa pa bu odja na kel altura mentalidadi nha mãe ka tinha boneca, então kel é um kuza ki ta passa também de geração pa geração. Ami nunca yeah. brinca com boneca, um cria sem sabe. Goste que um sta adulta que me ata sabe brinca com nhas filhos. Mas é que lá, motivo de nha documentário foi exatamente que lá. Foi me fazer uma investigação onde que me pode encontra boneca. Pamodi mi ka fica satisfeito hora que me bai Toys R Us i N odja la kel kuza ki sta li, dexa-m mostra-u, kel fashionista, pamodi es ten kor pretu, kelis li, pamodi gosi bu ta inkontra kel-li na loja. Enton, midjor manera pa bu inkontra buneka é online. Online, abo si bu ta skrebe na Amazon Black Dolls o bo si bu ta skrebe na Google Black Dolls, abo num frason di sigundu bu ta fika si uau, bu ta inkontra milhons, milhons, milhons di black uh, business companies ki ka ten love di si komunidadi pamodi es sta la, es kria, es kria um, es kria realmente, es kria realmente kel produtu. Problema é ki ka ten marketing ki ta invisti na realidadi di pretus e tanbe pamodi es kre koloka sempri pa baxu. Dipos dexa-m fala un kuza importanti. Pur izemplu, abo si bu ta bai na loja pa kunpra buneka preta, buneka Barbie preta é sempri mas baratu ki buneka negra. Então, Yeah. só pa la na kapitalismu, ah, então es ta fla sempri ki Yeah. buneka preta é cheap, é mas baratu. Es ta faze buneka igual, ma pretu es, es ta faze ku kel valor, nunka é exclusive. Ma dipos si bu ta kre kunpra un buneka, por izemplu, Beyoncé. Beyoncé, e ten un buneka ki ta kusta 100 dólar. Ami ta konxe un monti kriolu ki ata sufri pa koloka kumida dentu frigurifiku, ma e ta kunpra buneka di Beyoncé pamo buneka Beyoncé é bazofi ta kusta 100 dolar. Mas mos, ku kel 100 dolar nu pode kunpra un buneka pa kada un di nos subrinhu na kel small business ki ata faze kes pikenu buneka ki ta reprezenta di forma justa realidadi di nos fidjus. Enton online pesual, online Instagram anhos si ta bai hashtag black dolls black dolls matter anhos ta inkontra com serteza um boneka ki ta parse ku bos fidjus pamodi Uau! Fala, fala, não, não, sem... Ami Pode ta fala, papia continua. pamodi nha fidja Não, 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 não. Continua, nha continua. fidja Aquela que eu falo, nha uau. fidja ami txora mos Nha fidja ten 6 anu. Nha fidja e faze-m bai Áfrika ku 33 anu. Odja, dja N roda mundu, dja N bai Mérka, dja N bai Olanda, dja N bai kel-la. Nha fidja fla, Mamá, abo é afrikana? Ami fla, Nau, mamá nase na Purtugal. Nau, abo é afrikana, pamodi bu ta fla tudu algen ku bo é afrikana. E faze-m bai Kau Verdi. Primeru vês, pamodi nha fidja fla, Nu ten ki bai konxe nos téra. N bai. Mésmu kuza ku buneka. Kada bês ki N ta baba pa un lója, el ta odjaba si vólta i ta flaba, Mamá, pamodi ki N ka ta nkontra un bunéka ki ta parse sima mi? Pamodi ki bunéka branka es ta krê rule the world? El ta flaba si pa mi. Ami ta, ami kumesa ta faze nha invistigason. I dipôs kuza ki ta daba mi más raiba, ami ta fikaba si jeladu, mó ki N ta splika un minina ku 6 anu ki nos pretu nos é konsideradu villains, bad boys, dirty people, bad women, the woman that scream. Como ki N ta bai splika-l? Dipôs outru kuza, ora ki nu ta odja kel Disney, bu sabe goti parse Moana, dipôs ta parse Prinsesa Tiana, tudu kel-la ta fika na pratelera, ai kel bonitona, ta fika na pratelera, ta fika na pratelera Pa la pur duranti uns dos, tres dia. Dipos es ta koloka la tras, la promoson. La promoson! Black Dolls, na, na, na mentalidadi di manufacturers, é konsideradu bunekas ki ka ta vende. Ami li na Londres, ora ki N ta faze invistigason di nha filmi, ami bai, ami bai faze intrivista ku kes grandi algen di, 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 di warehouse, bu sabe, fábrika di li, kes um, Baby Annabelle, na Portugal es ta txoma kel nenuku, ka simé, kel boneku feiu, desculpa-m, ami ka kre uh, ofende ninhun doll lover ki sta li, ma kel boneku feiu, kel, kel, kel nenuku, é xeiu, xeiu, fábrika, fábrika xeiu di boneka pretu, pamó es ta fla ki ka ta bende. Londres, 42 por sentu di populason li na Londres é black, mixed race, Yeah. ki kuza ki es ta fla mixed race, ethnic minority, Indian, Bu sabe? Mas, abo bu ten 42 pur sentu di populason negru, abo bu ta fla-m ki buneka pretu ka ta bende? Kel-la bu sta di brinkadera ku mi. Pamo, pamo ki ka sta la? Pamo ki ka sta la? É pur isu ki mi, ami pega na nha kamara, na nha kuriozidadi, N bai pé riba li, riba la i N bai faze nha invistigason i N sabe prubléma é kuzê, pamodi es ta ta rutula ki nos nu ka ta bende purki ten kel supremasia en tudu setor di kuza. É kel-la ki es krê faze, es krê distrui kabésa di nos mininu, pamodi a partir di 3 anu Nu sabe kenha ki bai skola, ki studa kel psikulujia, kel omi la, Piaget, tudu kes branku ki faze kes tioria di ses. Prontu. Na sis Yeah. mentalidadi, partir di 3 anu, na stájiu kognitivu, nos nu sabe distingi branku ku pretu. Kriansa ku 3 anu, es sabe distingi kor. Enton, es ta kumesa ta xinti kuzé ki é prejudisial Ô kuzê ki ka é no prejudisial? É kel ki bu fla izatamenti di kel objetivu di kel doll experiment. Enton, dexa-m fla-u, ora ki kes ki kes publisidadi, bu pensa ki kes publisidadi di brinkedu es ta faze pa mi, pa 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 mi? Es ta faze kel publisidadi pa mi. Nos Yeah. ka é target. Kriansa é. é violentamenti bombardiadu ku aspirasons di whiteness as the standard ku, ku branku ku kel aparência di midjor ser supremu pamo es ka ta kuloka buneka preta ma go N ten ki fala nhos di un situason nu ben Barbie Barbie foi kriada na altura 1959 suprimi bu imaji sta un kuzinha disfokadu Sta disfokadu? Ten. N ka sabe. Ami ka Será sabe se é dretu? só mi. Ami ka sabe se é só mi. Pergunta lá na, na, na pessoal se, se já melhora. N ka sabe. Sol ki sa da ou. Agora melhora um pouquinho. Agora se já melhora um pouquinho. Ah, ok. Nha boneka N ka kre pa e kaíba. Ah, ok. Segura Sta. lá, segura lá, segura lá. ah. N ka kre pa e kaíba, por isso bu fla Tava sta de namorado disfokadu. com a boneca, hoje. Rei de bonita, hoje ali, ah? Oi. Ah? Ah, Uau! então, 1959, Barbie e foi criada por um branco, ok? E depois Barbie foi criada por modo de que a senhora que cria Barbie el, el, ti, el fla que cria Barbie pa se fidja. Mas se não repara aquele euro, eurocentrismo, Barbie era um doméstica. Assim mesmo, Barbie era mulher que te limpava e que submissa dentro de casa, pronto, aquela ideia, aquela transparência, tudo coisa de colonialismo, Barbie era aquela. Agora deixa-me falar uma coisa. Se Barbie e se aquele teste de segregação era uma coisa realmente necessário, primeiro Black Barbie foi criado apenas na 1968. 10 anos depois. Agora espera. Es, espera 10 anos para criar Barbie. E você sabe para que espera 10 anos para criar Barbie? Espera 10 Como? anos para criar Barbie. Para de Mattel naquela altura estava com problema de economia, estava com problema na cisvenda. E Active Rights, Black Power Movement estava manente, aquele afro de Angela Davis, aquele blackness in the streets, tudo Black Panther. da luta, liberdade, tudo que lá. Então eles falaram assim, ah, espera ali, está ali uma oportunidade, está ali uma oportunidade para não fazer dinheiro. Então eles começam a fazer primeiro Barbie. Mas mesmo assim, depois eles começam a fazer uns quantos mais, mas nunca no hoje aquela divulgação. 2016, 2016, nós go, não tá bem, não tá hoje a Barbie preta na cadeira de roda, não tá hoje a Barbie carvelixa, não tá usa aquela. Mas go hoje é coincidência. 2017, Nielsen, Nielsen, para quem aqui que sabe, é aquela empresa matemática de estatística mais campeão que tem no mundo. Esta fazia análise de consumo, de consumidor, de toda etnia. Esta fazia um consumo de toda etnia. Então, Nielsen, da 2000, na 2017, eles revela um report que está com a Black Girl Magic. Tudo nós que está coloca Black Girl Magic no Instagram, você vai checar aquele report ali. Black Girl Magic. Black Girl Magic. Magic é um report que fala que de 2021 Black Women esta vai aumenta a economia de fashion, tecnologia, consumo de 1.5 trillions, 1.5 trilhões. Moço, e que ele é antes Covid-19, me ata bem 2017. Para moço goste, não há também experimenta aquele grande power de tecnologia para modo goste, nos já prova que tudo que é alguém de Amazon, Netflix, está bilho, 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 bilionário. Então, maior consumidores, influencers, que te compra telefone, que te assiste série na televisão, que te fazem mais consumo de beleza, produto, roupa, brinco, bijutaria. Nós checa Rihanna, checa Vamos, ele também falou assim, não, a mim que te espera que esta bem compra minhas coisas. Ele compra coisa de make-up. Gosto, powerful. É aquilo que tem que falar. Para de bota hoje a Barbie, bota hoje outros alguém te faz aquele consumption de blackness que é para modo racismo termina. Pamodi rasismu ka tirmina. Na dia ki kes mainstream company kumesa ta faze venda di produtus afrikanus, mas rasismu ta kaba, ami pode fla realmenti sin senhora, es ata faze algun kuza pudroza. Es odja la un oportunidadi, es bai la. Agora dexa-m mostrau. Kel-li é un buneka Barbie. Ok? Dexa-m faze Black Doll Test li ku kel buneka ki N faze na dukumentáriu. Então é si, kel-li é outro, Yeah. kel-li é outro buneka ki N fil, ki N fil, ki N filma na dukumentáriu, ok? Kel-li. Yeah. E kel-li é un Barbie. Ok. Kel-li é Barbie. Kel-li ka é Barbie. Si N ta koloka kel pretu. Djuntu ku kel branku. Kor ki muda. Es é igual. Yeah. Es é igual. Kor ki muda. Enton, diskulpa é. We are main, nu ten ki faze txeu kuantidadi. Enton nu ten ki faze mesmu kuza, nu ta muda so kor dja sta. Ma undi ki sta valor kultural, mos? Nu ka ta parse sima kel-li. Ku kel-li ka ten nada a ver ku mi. Oia nha nariz, oia si nariz. Ka ten nada a ver ku mi, nada. Yeah, só cor que es muda, só cor. É só cor Yeah, que só cor. muda. Então é kel-la, na nha filme, pamodi mi é un mãe e pamodi mi obi voz di nos armun puderozu, herói nasional, Garvey, pamodi si mensaji era Mothers, cuddle, cuddle your children and Wow. buy them dolls that represent them. Cuddle Wow. your children. Ok? Powerful. A partir di momentu ki mi ta pari fidju, ki mi, Yes. en bes di N da-l reprezentason di sis black features, ki mi ta da-l di kel-li, White supremacy. Mos, nha fidja, muitu probabilidadi e ta bai 14 anu e ta disfriza kabelu. Muitu probabilidadi e ta bai loja di South Korean ta bai kuloka kuza di, di pa fika mas klaru. Pamodi? Nos mãe é nos responsibility, nos, utru da África. Nos responsabilidadi. Si ka ten un livru, Yes. si ka ten un kuza ki ta reprezenta nos fidjus, nu ten ki labanta pé na txon. Sima nos avó bai pa buska kumida pa da-no pa koloka na, na, na meza, nu ten ki bai. Ami pega, ami ka ki sabe di Barbie. N manda email pa Barbie, ma dja N sabia kuzé ki es ta flaba mi. Ami N bai txeka kes underrepresented people pamodi dexa-m fla un kuza, kenha ki ka bai ninhun taska, kenha ki ka bai la Sukupira kume kumida kanpion midjor ki hotel 5 strela mos. Pamodi ten un txeu ristoranti kel pikinoti, kel ruloti ki bu ta kume kel anburger fixi, Ki é muito midjor ki kel Michelin five star. É la ki sta boneca la. É la ki sta boneca. Preach, É la yeah, ki sta preach, boneca. Então, preach. pai, a mim procura mulheres que também têm. A mim procura berço de solução para aquela situação. A mim bai Wow. procura mães, que as mulheres li que fazem aquele boneca é uma mãe Chinesa. Chinesa, nem é ka preta. Kel mãe li, single mother. Single mother. E faze kel boneca. Wow. Single mother. Ok? Bless. Es Bless. ka ten skritóriu, es ka ten fábrika, mas es ten amor dentru nos, kel mesmu amor ki nu ten. Odja, mi nasi na Purtugal. Kenha ki sta li ki nasi na Purtugal, ki bai skola na Purtugal, sabe ezatamenti kual ki é dor di bo ser xamadu di pretu, tisão, diskulpa-m la kes nomi la, ma é kel kuza ki es ta fla-u, bai inbora pa Angola, nem Angola mi é, mi ka é angolana, ma prontu, bai Angola, bai pa Angola, bai pa bu terra. Agora imajina. Bu fidju nu ta pensa nos fidju ta kria ku kel kuza. Pamodi ami é un mini, un mudjer traumatizada, N ten ki fla. Ami, ami ka pode ben ku kes kuza la ki mi é superwoman. Ami é un mudjer traumatizada pamodi duranti nha infánsia kes traumas di kel falta di reprezentason pamodi ami era úniku preta nun aldeia, mos. 1000 people, I was the only one. The only Wow. one. Mi ku nha irmã. Tudu dia, ora ki mi ta andaba na rua, bu odja kel filmi Family Addams, era mi. Nha irmã, el é un kusinha más klara ku mi, ki mi, ami é un kusinha más skura. Es ta flaba, Ai, kel-la ten más sukura. Ami, desdi ki N nase, Ti ti N disidi sai di Purtugal, ami tudu dia es ta fazia kiston di mi ser mudjer konsiderada ki I was born to fail. Ma mos, nu ten ki prova nos fidju, nos gerason ki ali ta kama, ki es ka nasi pa fail kuza ninhun. Pamodi nu ten puder mos, nu ten dinamiti man, Indiana Jones power for dynamite. Nu ten ki odja kel dynamite, nu ten ki splora kel, kel, kel dynamite. Nu ka pode dexa-s ben li, ai, ah, kela, pamodi ki nu meste Barbie pa reprezenta-nu? Pamodi ki nu meste Bill Gates pa reprezenta-nu? Mos, nu ten ki labanta, para kel divórsiu, korta kordon umbilikal ku kes algen ki ka krê-nu, nu invisti na nos pesoal, nu invisti na nos kultura, nu invisti, nu invisti. Mininas, ka bu fika só ta faze kuza di kabelu, minina. We have a business here on the making, we have dolls business. Pamodi nos mininu meste reprezentason meste buneka pamodi é un gap es tudu go es kre faze buneka es tudu go es kre mostra miss america preta miss kela preta miss kateta preta so pa faze profit nu ata koloka kes algen kada vez mas riku ma pensa nun kuza kada vez ki nu ta ben kunpra kuza na branku nu ata koloka rasismu a un high level mos pamodi nu ata nu ata alimenta sis ego, nu ata alimenta sis profitability. Continua. Nu ata aumenta si profi, profitability e kela, e kela, ah, dipôs nu ta ben casa nu ta txora. Ai, racismo que li, que racismo que lá. Racismo, moço. Ami ka ta kunpra ropa na branka. Ami dexa-m fla un kuza pa tudu nhos, 125 algen ki sta li. Pa vida di nha fidjus, ya? Nha fidjus birthday cards, ora ki N ta faze kunviti pa kunvida sis kulega na skola pa ben aniversariu, ami ta kuloka na fin di konviti, Ami ka ta seta bunekas brankas. Thank you! Primeru bes, primeru bes, ah, ami pensaba ki es ta lebaba mal. Yes. Continua. Mas Não, não, continua. es fla assim, não, ah, gosi, ami es ki ata paga-m Black History. Es ki ata paga-m Black History pamó N da-s homework, bai txeka bo. Undi ki bu pode kunpra un buneku, un libru ki ta reprezenta nha fidju? Pamodi N ten ki bai senpri ku kel ipokrizia di bai kunpra Frozen, Peppa Pig, kes kuza la pa da-s pa es fika kontenti. Agó bo bai buska, ami ta fla-u, I swear God, gósi ami ten un monti livru di pretu, es ki buska, N ka sabe undi ki es se inkontra na Amazon, kel-li, kel-la, Black Panther, N ten pa la uns dos ô tres. I es agradese-l. Na final, es fla si, Kristina, ami nu ten ki faze mésmu kuza ku, ku Irão. Nunka ningen da un kuza di Irão, nunka ningen da un kuza di Fransa. Pamodi si nu ta kontinua ku kel kuza di ki branku é midjór ki tudu, kel-la nunka ta para. Si tudu nos nu ta faze daily protest, ah, di nu ta faze kes pekénu mudansa, Ami ta fla-u, ami ta da-u 100 pur sentu di ki poku a poku nu ten ezérsitu sima Wakanda Forever. Nos fidju ta bai la tudu blindadu ora ki es ta ben li ku kel falta di ruspetu, poka vergonha pa papia ki es é rasista, kel-li, kel-li, kel-la. Ah, es ta sta tudu bindradu. É kel-la ki nu ten ki odja. É kel-la. Uau! Ai, anos, anos nu sta li, ami sta mora na, ó ku ta sta num diskursu, ó ku ta sta na, ki ta, ó ki esta fla, mora na igreja kriston, esta fla Holy Spirit dja kamba nel, awó sta fala li, ami sta toma, ami sta fla só, ó, mo ki esta grita, na, na igreja fla amén. Aleluia, aleluia, Holy Ghost, el Holy Ghost dja kamba nel, é kela bu sta fala, uau, nu meste, es meste obi li, es meste obi realmenti, e tudu kel lisensia li, N ka pode paraba bo, é ti oki bo bu disidi na, na, na faze un break, pa talvez N traze un pergunta, pa N odja li tudu essa, essa fascinadu ku kuze, ku kel serteza ki bu tene li. É kel serteza li ki povu sa ta meste pa es ntende. I, i N kre perguntá pa N odja li, N odja Batxar ta perguntá li kel óra kal ki é bu background. Asin, ki background ku ten? É, é na kuzê? Na audiovisual? É kuzê ki inspirau pa traze-u na kel kanpu li pa luta? Ya. Klaru, ami ta bai, ami é un di kes akadémika ki N ka ta gosta di titlu, ma prontu, dja ki bu pergunta, N ten ki da-l. Ami, Yeah. mi é lisensiada na 3 lisensiatura. Mi faze cinema e vídeo na Portugal, na un universidade ki é Universidade Lusófona, mas mi ta txoma-l Xulófona for life. Dipôs, ora ki N bai Merka, N faze más un lisensiatura di dokumentáriu. Uhum. Li Londres, ami faze otru na jornalismu I mi termina kel anu li un Masters in Diversity in the Media. I Uau. gosi tanbe na janeru um, ami ta kumesa doutoramentu um, di mesmu research ki nu ata papia li oxi di, di kel situason di falta di representason di bonekas. Pamodi ami nunka N fui kel algen ki ta gosta di di tiorias, pamodi N ka ta akredita na tioria di kes kuza ki nu ta odja na na akademia, ki dja nu sabe modi. Ma un kuza ki nha profesor li di Zimbábue fla-m, Cristina, ka ten ninhun kriola kaubuverdiana doctor, PhD na Londres. Ami fla, Uau. não, kel-la é mintira, abo ta fla verdade. Ami fla, não, ka ten. Pamodi si bu ta bai lê kes jornal, nu ten un monti kuza da Merka, pamodi nu, nu kre faze só copy paste di realidadi di Merka. Uh, negrus li na Inglaterra mesmu kuza. Mas mos, nu ten stória mo, nu ten Cabral, nu ten tantu kuza putenti afro-lusófona, kuza putenti ki nu ten ki koloka na papel. I nha objetivu é mi uza nha speriénsia ki N ten na audiovisual dikudifika tudu kes kuza ki es ka mostra-nu pa nos jerason tudu age pamodi sabe nos, nos jerason nu ta bai xinta pa nu bai lé un livru mas ka é tudu algen ki ta bai xinta pa pa bai txeka Frantz Fanon Du Bois, Baldwin, tudu kes gentis, ningen ta bai xinta pa bai la buska kel kuza. Ma kela ka é kulpa somenti di kumunidadi, pamodi N ta odja un monti algen ta koba nos kumunidadi. Dexa-m fla un kuza, ami nha fidju e pode furta, ma ami nunka N ta bai prasa públika pa fla nha fidju kel é ladron. Ami dentu nha kaza, ami ta iduka nhas fidju, mi ta fla, mi ta papia bo ku bo, odja mos, abo ka bu faze kela pamodi kel-li ka é dretu. Ami ta odja un monti algen ta papia ki nos pretu é ignoranti, ki nos pretu é kel-li, ki nos pretu é kel-la. É pamodi kes la es ka bai txeka our black excellence. Nu ka é. Nu sta nun koma. Nu sta nun koma. Tudu nos nu sta nun koma. Tudu dia nu ata prende. Ma nu ka pode desmoraliza nos komunidadi Pamodi si nu ta desmoraliza nos komunidadi, nu ta fika ku kel autostima baxu pamodi dja nu ten ki kupiti ku kes branku, ah, ku tudu kes algen ki ta fla-nu tudu dia, no, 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 you were born to fail. Inda nu ten ki obi tudu algen ta kritika. Ami sta kansadu di kritika, pur isu ki N ta fla, nha objetivu, i N ta spera ki tudu kes algen ki sta li, independentimenti di bo ária, si bo é un, un, un minina ki sta na make-up, minina, bu pode faze uh, de, demonstrason di kultura kauverdianu na bu kabelu, na bu make-up, na manera ki bu ta visti, da mane, di manera ki bu ta sta. Kela, nos tudu djuntu. Nu ka pode fika só li ta koba algen. Pamó kel-la fla kel-li, pamó kel-la fla kel-la. I dipôs kel perda di ténpu di nos sta li ta kritika sistéma. Ami sabe perfeitamenti ki ka ten un sistéma pa mi. Ami dja luta ku kes akadémiku la na nha skóla, má mi ta bai pâpia di kaxupa ku el. E nen e ka sabe kuzê ki é midju. Ami ta bai pâpia ku inglês di katxupa. E ta ben odja pa mi, e ta koloka mô na kexada, e ta fla, Nau, beans, baked beans. Si realidadi é kela, kel sistema ki nu ta konbersa ka foi kriadu pa nos. Mos, é un Lamborghini. Es kria kel Lamborghini. Nos, nu sta na Renault Clio. Ti ki nu skala, ti Lamborghini, nu ten ki pedala. Ma nu ten ki pedala. Ma ka ta inporta kel pedala si bu ta pedala pikinoti o nau. Problema é kel pikinoti, pikinoti, pikinoti ki bu ta pedala, pamodi nu ka kre, nu ka kre kes galinha di aviáriu, kes ki galinha tu koloka obu oji, manhan bu ta bai kume chicken wrap. 24 Yeah. ora chicken. Nu kre ki nos komunidadi ta kria djuntu, ta, ta, ta dizenvolve djuntu pa nu faze kuza maior, kada bes maior, kada bes maior, kada bes maior. É Ah. kela. Então kela é ki é Ah. kela ki a ta faze. Mi ten sim speriensia na, na mundu visual, audiovisual e akademia tanbe pamodi mi a ta, ta kontinua ku, ku education. N kre pergunta un kuza li, bon, N ka sabe mo ki ta gravadu e ken ki sta li, bon, N tinha nhas asistentis, un telemóvel ka da, kel otu disidi la pase se katxoru, oji e txiga-nu li 20 minutu atrasadu, ma dipôs nu ta aborda-l. N kre perguntaba el, e mo ki ta grava kel-li, pamodi mi N ka sabe grava-l, si nhos ta konsigi skrebe-m el li, Pa N sabe mo ki nu ta grava kel si nu pode pamodi ta ben kai esa kuazi ta ben kai nu ta ben na sugundu ora mo ki ta gravadu pa nhos ki sta li batxa N ka sabe batxa arti nhos ki sta li nu pode konversa entra na prosimu seson dipos ben grava o N ten ki grava logu na mumentu i i di ki nu termina keli meste pa es fla-m el la N ka sabe pamodi mi N ka konxe keli Bu pa nu ten ka ki perde grava, kel bu ten ki konversa. grava. Mo ki N ta grava-l go? E ora ki, ora, gosi li mo ki N ta grava-l? Si N kre grava-l gosi li, mo ki N ta faze? Então ta par, minino, nos é crioula, Fani, Fani, da, da la, da la. Nhos da-m difinison rápidu pamodi se kai parse nu ta perde-l, mi N ka sabe faze-l. Ya, Lomba, boa! N ta spera ma dja sta tudu banhadu, kanpion. Agora nu ta perde nos gravason, é má bunitu go. Não, ta Sim, parse é un moli. mensaji, ta parse un mensaji Pa bu grava. Ah, si di pa grava na IG, N ta poi kela, não? Sim. Ok, ok, ok. Então aki termina, N ta, N ta faze kela. Ta da uma pessoa, ok, dja N odja kumba. Batxart sa li. N kre batxart oki kai. N kre ba batxa, pon sempri N kre txomaba el. E ben pasan di den. N sa txomaba el pa telefoni, mo e ten un múzika ki ta fala sobri mundu enkantadu, ki ta fala sobri kel kiston. Inkluzivi, N odja el ta fali, batxa, N ka sei si el sta li inda. Batxa, ora ki nu sai, N ta kre pa N meti batxa p'e da kel rima, p'e fala sobri kel múzika, p'e da kel, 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 kel múzika la, i dipôs bu ta ben entra dipôs del, pamodi e, e, e ta enkuadra realmenti. Batxata sta li inda? N ka sabe si Batxa sta li, mi N ka sabe djobe ken ki sta li ka sta. Batxa, si bu sta li, responde-m li, pamodi oki nu, oki ben kai, sta, sta ben kai brevimenti, pa Batxa entra, p'e fala sobri kel múzika ki txoma Mundu Enkantadu. Ki é un konversa ki dja dura nu stevi ta ta fala sobri kel kiston li di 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 reprezentason femininu i di mudjeris i na dizenhus animadus, pur izenplu, undi ki bu ta odja Branka di Nevi ta reprezentadu komu un mudjer i fraku, senpri ta meste proteson i ta spera kel prínsipi enkantadu. Bu ten Cinderela tanbe, kel mudjer ki se aspirason é ranja kel prínsipi enkantadu pa ben salva-l. Bu ten tudu kel pulítika di Disney, bu ten kel Sireia, kel, kel, kel uh, mermaid, Little Mermaid, ó ku ben oia tudu kel pulítika di kel dizenhu, non só e ka ta empodera e, e, e meninas negrus, ma nen mudjer en si, nen mudjeris brankas e ka sa ta empodera. É un indústria fetu na bazi di un pensamentu di supremasia branka ke ta sirbi omis brankus i e ka ta sirbinu ninhun di nos. I, i na kel piramidi di puder, undi ku ta ben atxa é black women ku black children, black females, kes mudjeres negras ta fika na fin di kel piramidi. I pesoas meste intende kuzê ki nu sta fala enkuantu e, e ka kai li sin sin, pamodi N ka kre poi inisiu un konversa dipos pa ben interrompi, po ten ki kontinua. Fika na alguns minutu si no me enganu, é so pa faze kel konkluzon di kel primera parti li, po ka kortau, pamodi N ka kre kortau na meiu di, di, di vibes. É pa nu persebe, pamodi txeu, nu tene li 132 pesoas ta sisti, ten pesoas ki ta obiu ta fala, es ta pensa ma bo sta fala, ma bu sta faze un diskursu kontra branku. Nau, é, é ka kela. Nhas irmons i irmans, kuzê ki es ta fala di el li é self-love, é kel, é ama bu própi kabésa, ama kel ki é di bo. Óki el fla nhos pa nhos ka kunpra bonéka branku, el ka sta fla-u pa ôdia europeu, el sta fla-u pa kunpra kel ki é igual a bo. Pamodi non sô bu sta suporta un ikonomia ki é di bo, mas tanbê bu sta suporta tanbê un ikonomia psikulójiku ki é di bo. Pamodi ku tendu kes bonékas li déntu kaza, é bonékas ki sta ben sirbi pa labanta autostima i imajens, i ka só boneka, tudu reprezentason a volta di bo debe ser ku un objetivu stratéjiku di iduka, di sensibiliza i kontrola menti di nos tudu, kel família interu na kaza ten ki ten ses 5 sentidu voltadu pa Áfrika. Áfrika é ka só un konversa verbal, El é, bu ten ki xinti-l, bu ten ki obi-l, bu ten ki odja-l, bu ten ki xinti-l na txeru, bu ten ki xinti-l na gostu i toka-l. I inda más, xinti-l na kel bu aura, kel ku ta fla sextu sentidu. É si ki el ta ser. Nu ka pode xinti Áfrika sô di obi-l na orédja ô sô ta vive na kontinenti afrikanu. El ten ki ser un spriénsia olístika. El ten ki ser un totalidadi di kuzas i pa nu pode sinti-l. É kel-la ki N krê falaba sénpri. I na sugunda párti, i N krê pa bu, óki ku bu entra, N sta meste pa bu fala-nu sobri kel dukumentáriu li. Se, pamodi txeu algen li sta pergunta i mó ku faze-l i ki difikuldadis ki bu tevi na faze-l i si bu se, se izijiu finansiamentu di bo, se tevi investimentu i, i privadu i kes bareras ki bu tevi i mo ku ultrapasa kes bareras. N kre pa bu i, i na undi ki nu pode odja dokumentariu, kuandu ki nu ta tenel, se pa kunpral. N obiu ta falaba di Netflix i mo ku sa trabadja. N kre i pa bu indulge dentu di kel di kel parti di isensia di kel dokumentariu. Pa N ka kre fika ta interrompeu ta fazeu perguntas, nton dja N dau tudu kes perguntas li. E bu ta ben, bu ta ben traze-nu el na isensia, na totalidadi.